Chronicle nihna bung 26. Juda kumpipa Uzzia. Huchiin Juda mi tengtengin kum 16 a upa Uzzia a pi ua, a pa Amazia sikin kumpipa dingin a bawlta uhi. Aman kumpipa a pi leh pute kianga a ihmut nungin Elot khua a bawl hoih a, Juda gama a pangsak nawn hi. Uzzia in vaihawm a pat tungin kum 16 a upa ahi a, Jerusalem ah kum 52 vai a hawm a, a nu min Jekolia, Jerusalem mi ahi. A pa Amazia thilhih bangbang hih samin Toupa mitmuhin thil hoihtak a hih zel hi. Pathian kilakna thilsiam Zekaria damsunga Pathian zong dingin a kibawl tinten hi. Pathian a zon sung tengin Pathian in a lamzangsak hi. Philistiate sim dinga a kuankhia a, Gath kulhte, Jebneh kulh, Asdod kulh a hihchim a, huchiin Asdod gam ah leh Philistiate lakah khua a bawl hi. Huchiin Pathian in Philistiate lakah leh Gurbaal a om Arabiate leh Meuni mite lakah a panpih hi. Amonten Uzzia lakah siah a liau sek ua, huchiin a hong hat mahmah ziak un Aigupta gam tanin a minthangta uhi. Uzzia in Jerusalem ah a ni ngah khawng kongpi, phaizang kongpi, kulh kawina lai kongpi insangte a lam lai a, kulh in a um hi. Gamdai ah leng insang a lam a, gam tampi a neih ziakin tui lehte a toukhia a, phailam leh phaizang ah ganhon a nei a, lou nei mite leh uain suk mite tanglam ah gam hoihte ah a koih a, amah louma lam limsak mi tak ahi. Uzzia in sepaih kidou mi kumpipa, sepaih heutu Hanani nuaia mi laigelhmi Jeiel leh heutu Maaseiate a seh bang zel ua, a pawlpawla galkap mi a nei lai hi. Mi hat hangsan chiat a inkuan upate tengteng 2600 ahi uh. A nuai uah sepaih sinsiamsa ngen 37500 melma laka kumpipa panpih mi galsual mi taktak a om uhi. Huchiin Uzzia in sepaih tengteng adingin lumtei, sik lukhu, sik puanak, thalpeu leh vaisuang lot adingin suangte a kisakhol hi. Jerusalem ah mipite theihkhiak khawlte a bawl a, insang leh kulh ning chih ah thalkapna leh suang lian kuamkuam a na denna ding a koih a, a min gam chih mual chin ah a thangta hi. A min gam chih mual chih a thangta hi, thangta a, a hat mahmah tanin a lam a, lamdang tak a panpih in a om hi. Uzzia sawi a omna himahleh a hong hat nungin a lungsim a hong sang a, hoihlou hialin a thil a hih a, Toupa a Pathian tungah thil a hihkhial a, gimlim maitam a gimlim hal dingin temple ah a lut hi. Huchiin siampu Azaria in a zui a, mi hangsan tak Toupa siampu 80 a tel uhi. Kumpipa Uzzia a khou ua, a kiangah, Uzzia aw, Toupa adinga gimlim hal nang hih ding ahi kei, gimlim hal dinga sehtuam Aron tapa siampute hih ding ahi zaw hi. Mun siangthou akipan pawtkhia in, thil na hihkhial hi, Toupa Pathian apan na thupina ding ahi kei, a chi uhi. Huan Uzzia a hehta a, gimlim halna ding meilakna a tawi a, huchiin siampute tungah a heh laitakin Toupa in ah gimlim halna chin ah siampute ma ah a tal a hong phak kheta hi. Huchiin siampu heutu Azaria leh siampu tengteng in a en ua, ngaiin, a tal a hong phak a, huai akipanin a vik khe pah ua, ahi, Toupan a gawt ziakin amah leng kintakin a pawt kheta hi. Kumpipa Uzzia bel a sihni tanin a phak ta a, a phak ziakin a in tuam ah a om ta hi. Toupa in akipan hih khiak a om ta a, huchiin a tapa Jotham bel a gam ua mite vaihawmin kumpipa in ah ukpa dingin a om ta hi. Uzzia thilhih dang tengteng bel a bul akipanin a tawp phain Amoz tapa zawlnei Isai in a gelh hi. Huchiin Uzzia bel a pi leh pute kiangah a ihmu a, kumpipa kivuina munah a pi leh pute lakah a vui uhi. Amah zaw phak ahi ngal a, a chi ua, huchiin a sikin a tapa Jotham in vai a hawm ta hi.